исзеилымкааит. Схәы хҵәаны асаан иқәҵаны иусҭарц уҭахума, аа? Мап, аконтрабас, уконтрабаси ссаксофони еиқәаҳҵаа. Ҳара аруаа ҳаҭӡаны ҳаауеит, уара уҵаауҟәыларц уҭахуп, усу? Амла уганы уԥсла нас, сара сзыҳәан закәыхи, уҭахызаргьы уҵаала. Чикаготәи амузыкантцәа Џои Џьерри аиҿахысра иашаҳаҭцәахеит. Анаҩс дара ирыӡбоит иаарласны дәыӷбала Флоридаҟа ацара. Уимоу рҭеит ԥшԥсахны аҳәса реиԥш рҽеиларҳәеит. Уажәшьҭа дара Џозефинеи Дафнеи роуп. Аҭыԥҳацәа злоу аџьаз агәыԥ иалахәылацәоуп. Сара Дафна сыхьӡуп, аконтрабас аҟны сыхәмаруеит. Шәара шәымаҵ, сара Џозефина, асаксофон асырҳәоит. Алаф, амузыка, акриминал, аспектакль аџьаз иалоу аҭыԥҳацәоуп, 20-тәи ашәышықәса, 20-тәи, 30-тәи ашықәсқәа ратмосфера аанарԥшуеит, адекорациеи акостиумқәеи уи аамҭа иақәшәоит. Уаанӡа шәабахәмаруаз? Тыри-тыри-ты нахьыҟарҵозоума? Мап, аԥсрақәа рҿы. Снять! Аԥсрақәа шәаарҟәаҵны абзацәа рахь шәииз. Ишәырлас. Даараӡа иуадаҩуп, аха иҳалшо ҟаҳҵап. Ароль хадақәа нарыгӡоит Аԥсуа театр адиректор хада, Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Мықәба, актиорцәа Алхас Ферзбеи Михаил Цкәуеи. Апиеса аԥсшәахь еиҭеигеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Даур Арухаа. Сара сроль, сара иаҳа акы зхәыцуа џьара ҩыџьа аиҩызцәа Џьои Џьери, ари есымша дкәылҵәыуеит, зегьы еиқәыргеит иҳәоит, сара мап, умшәан, уажә џьара ак ҳаӡбап ҳҳәоит, убыс иҟоуп ҳроль. Ари аҩыза ароль ауадаҩрақәа маҷӡам иацыз, убри аҟынтә, ну, аҽазыҟаҵара маҷк ҳаҿын. Сара аԥара рҳәароуп, уаҳа акгьы сҳәаӡом. Иааиуагьы рчемоданқәа сырҳәазоит, аԥара рымсхуеит. Араҟа ахи-аԥси аԥароуп, ихы иҭоу. Уацәшәозар, иара аҩыза аҟазара алумхроуп. Аполициа итәы наугӡароуп, зны бандитцәа ртәы наугӡароуп, зны анхаҩы, зны аӡӷаб, зны аҷкәын, еиуеиԥшым уи, нас, аҟазара иацу. Ҳаздыруам. Еилызкаауа еиликаауеит, еилызымкаауа, нас, еилызымкаауа аҟазара еиликааӡом. Атекст аиҭагара сгәы иҭамкәа, схы иҭамкәа, ҳдиректор аба абри илыласӡа, иласкәантраӡа иҟоу ҟаҳҵар ҳҭахуп, имырхьанҭаӡакәа лҳәан, ирласны еиҭазгар акәхап. Ихынӡасықәҿиаз сыздыруам. Уи ахәаԥшцәа игәарҭозар акәхап, аха ҳаланагалан ҳаманы иахьа ихыжәбо ҳааит, ҳахькылнаго иаабап. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны рашәарамза 9-и 10-и рзы имҩаԥысит аспектакль апремиера. Уи режиссиорс дамоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Мадина Аргәынԥҳа. Амра Зарандиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.